Hallelujah. Be with me. Yes. Nobody else. Only you, Lord. You, Lord. Yahweh. Be with me, Lord. Be with me, Lord. Be with me, Lord. Oh, be with me, Lord. Be with me, Lord. Be with me. Be with me. I wanna be there with you. Nobody else. Only you, Lord Yahweh. Be with me, Lord. Be with me, Lord. Be with me, Lord. Be with me, Lord. Gloire à toi, Seigneur. Nobody else. Only you, my God. Erfülle die Halle in deine Gegenwart, Herr. Erfülle die Halle in deine Gegenwart, Herr. Oh, die uns live verfolgen, Heiligen Geist, erfülle, Saint-Esprit remplit. erfülle, Heiligen Geist. Saint-Esprit, Erfülle uns von dir. remplis-nous de toi. Erfülle uns von dir. Remplis-nous de toi. Erfülle uns von dir, Herr. Remplis-nous de toi. Auch die uns live verfolgen, Et ceux qui nous suivent live, erfülle uns von dir. qu'ils soient remplis de toi. Erfülle uns von dir. Remplis-nous de toi. Jesus war gefüllt Jésus soit vom rempli Heiligen Geist. du Saint-Esprit. Ging in die Wüste. Il est allé dans le désert Vater, hat den Teufel besiegt, et il a vaincu le diable. nachdem gefastet hat. Après avoir jeûné, Hat den Teufel besiegt il a vaincu le diable mit dein Wort. dans sa parole. In dein Wort. Dans ta parole. Und ich glaube heute, Et je crois aujourd'hui, in dein Wort en ta parole, kann etwas passieren. qu'avec ta parole, quelque Im Leben chose unserer peut Brüder se und passer Schwestern. dans la vie de mes frères. In dein Wort Dans ta parole, kann Dinge geändert les werden. choses peuvent être In changées. dein Wort. Ta parole, Du kannst neue Sachen kreieren, Herr. crée des nouvelles choses. In dein Wort. Dans ta parole, Krankheit hat keine Kraft mehr. Auf dein Wort, sur ta parole, sagt Petrus, Pierre dit, ich werde über Wasser laufen. je vais marcher sur les eaux. Auf dein Wort Sur ta parole, hast du die Welt kreiert. tu as créé le monde. Auf dein Wort Sur ta parole, hast du den ersten Mensch gemacht. tu as créé le premier homme. Nach dein Ebenbild, Herr. Selon ton image, Seigneur. Dein Wort wird jetzt gepredigt. Ta parole est prêchée Und wir maintenant. wollen, dass das Wort Nous voulons que ta parole neue Dinge kreiert in puisse uns. créer de nouvelles choses en nous. Weil die Bibel sagt, Parce que la Bible dit, nichts wurde gemacht ohne das Wort. aucune chose n'a été faite sans la parole. Und das Wort ist eine Person. La parole est une personne. Sein Name ist Son Jesus. nom c'est Jésus. Sein Name ist Son nom Jesus. c'est Jésus. Er ist das Wort. Il est la parole. Und wenn du ihn hast, Et quand tu der l'as, Teufel hat keinen Platz mehr. l'ennemi n'a pas de Die place. Niederlage hat keinen Platz mehr. L'échec n'a pas de place. Und dein Gott Et ton Dieu hat keine Grenze mehr. n'a pas de limite. Dein Gott Ton Dieu kann nicht limitiert ne sein. peut pas être limité. Danke, Jesus. Amen. Bitte setz dich königlich, nicht wie alle anderen, setz dich königlich. Mais prenez place comme des rois. Setz dich königlich. Prenez place comme des rois. Ein König setzt sich schnell. Er setzt sich nicht so schnell. Le roi ne prend pas place si vite. Der König nimmt Platz. Le roi prend place. Die Königin nimmt Platz. La reine prend place. In aller Ruhe setzt sich dahin. Weil diesen Platz, den er hat, ist seins. Er braucht das mit niemandem zu teilen. C'est sa place. Voilà, er braucht das mit niemandem zu Il ne teilen. partage avec personne. Wir haben heute ein tolles Thema.
Nous avons un thème merveilleux. Ich glaube, ihr habt das gelesen. Je pense que vous l'avez déjà lu. Unser Thema heißt, Notre thème veut dire Gott ist nicht begrenzt. Dieu n'est pas limité. Gott ist nicht begrenzt. Dieu n'est pas limité. Allein dieses Thema, glaube ich, Déjà ce thème, je wir pense, können aufhören und beten. nous pouvons déjà nous arrêter et commencer à prier. Er sagt schon alles aus. Ce thème dit déjà tout. Ich habe gesagt, J'ai dit, wenn du Gott limitierst, si tu limites Dieu, limitierst du dich selbst. alors tu te limites toi-même. Amen. Ich wiederhole. Je répète, Wenn du Gott limitierst, si tu limites Dieu, du limitierst es selbst. alors tu te limites toi-même. Überall, wo du deine Grenze hinstellst, Partout où toi tu places tes limites, da wirst du aufhören. c'est là aussi où tu vas t'arrêter. Es hat nichts zu tun mit Fasten und Beten. Ça n'a rien à voir avec le jeûne et la prière. Oh nein. Non. Wäre es gewesen, Satan hätte Angst vor Jesus gehabt, weil er kam vom Fasten. Si c'était pour cela, Satan, il aurait eu à avoir peur de Dieu Nein. parce qu'il venait du jeûne. Worum es geht ist, wie verstehst du das Wort Ce Gottes? qui compte, c'est comment est-ce que tu comprends la parole de Dieu. Wie nimmst du das Wort in dir an? Comment est-ce que tu reçois cette parole en toi. Das Wort ist wie ein Baby La parole, c'est comme un bébé. und das muss wachsen Et elle doit grandir. und erwachsen werden. Et elle doit devenir adulte. Und wenn das Wort keinen Platz findet irgendwo in dein Herz, Et si la parole ne trouve pas la place dans ton cœur, du kannst nichts kreieren. tu peux rien créer. Du kannst keine Dämonen verjagen. Tu peux pas chasser les démons. Du fängst an, Gott zu limitieren. Tu commences à limiter Dieu. Wo Gott vieles tun kann, kann er nicht mehr machen. Là où Dieu pouvait faire beaucoup de choses, il ne peut plus faire. Warum? Pourquoi? Du hast ihm Grenze Parce gesetzt. que tu as placé des limites. Es gibt Menschen, ne? Il y a des hommes, Die denken einfach klein. ils pensent déjà très petit. Amen. Und dann seid ihr wütend, Et après, vous êtes fâchés dass andere erfolgreich sind. que d'autres ont du succès. Du hast auch dein Leben limitiert. Toi-même, tu as limité ta Du vie. hast dein eigenes Leben begrenzt. Toi, tu as limité ta vie. Wisst ihr, was passiert? Qu'est-ce qui se Es passe? gibt einen Mann, ich habe leider seinen Namen vergessen, er hat keine Beine, keine Arme und keine, Il y a un homme qui n'a pas keine des, Beine il a- und il a keine pas Hände. des jambes, il n'a pas des bras aussi. Der hat so eine, Nick, genau. Der Il Bruder s'appelle Nick, comme ça, danke. Le frère Nick. Er sagt Folgendes in seinem Text. Il a dit une chose. Er sagt, wenn du kein Wunder erhältst, Si tu ne reçois pas un miracle, sei du selber ein Wunder. alors toi-même sois le miracle. Amen. Ihr habt nicht verstanden. Vous n'avez pas compris. So begrenzt ihr Gott. Guck mal. Regardez comme vous Allein limitez schon, wenn ich Dieu. anfange zu reden, manche von euch denken, na, was sagt der da? Déjà quand je parle, vous commencez déjà à réfléchir, mais qu'est-ce qu'il raconte? Du hast schon Gott gestoppt. Vous êtes déjà stoppé. In diesem Leben, wo wir alle geboren sind. Dans cette vie où nous sommes tous, Du warst nicht mal im Leib deines Mutter. tu n'étais même pas encore dans le sein de ta maman. Dein Kampf hat schon angefangen. Et ton combat a déjà commencé. Du warst nur wie ein Spiritomid, der läuft, der irgendwo hingehen will Tu in étais ein... seulement un in spermatozoïde ein Ort. qui voulait aller dans un lieu. Und die Forscher sagen zu uns, es gibt Millionen von diesen Samen. Les scientifiques disent qu'il y a des millions de sémences. Und gerade du bist rausgekommen. Et toi, tu es sorti. Und du willst mir sagen, du kannst nicht groß denken. Toi, tu veux dire que tu peux pas penser grand. Wieso bist du rausgekommen? Weil du ein Sieger bist. Pourquoi tu es sorti? C'est parce que tu es Warum vainqueur. bist du geboren worden? Pourquoi tu es né? Weil du ein Sieger Parce bist. que tu es un vainqueur. Keiner soll dich niedermachen. Que personne te rabaisse. Keiner soll dich klein machen. Que personne te fasse. Es ist petit. nicht in deiner Natur. C'est pas dans ta Als nature. Gottes Kind. Un enfant de Dieu. In deiner Natur ist keine Niederlage. Dans sa nature, il n'y a pas de Jede Niederlage Chaque échec leitet dich zu deinem Sieg. te ramène à ta victoire. Immer wenn du fällst, Chaque fois quand tu du tombes, bist einen Meter weitergegangen. tu avances un pas. Amen. Wenn du aber am Boden bleibst, Mais quand tu restes à terre, du kannst nicht weiterkommen. tu peux pas avancer. Halleluja. Amen. Es ist wichtig, C'est important gut zu sein im Leben. d'être bien dans la Gute vie. Dinge zu machen im Leben ist De wichtig. faire les bonnes choses dans la vie, c'est important. Auch zu deinen Gegnern. Même vers tes ennemis. Ah. Oui. Es ist eine Kraft, C'est une force Gutes zu tun. de faire du bien. Mach aus deinen Gegner, gib deine Gegner Verzweiflung. Donne à tes adversaires de la désolution. Die können das nicht verstehen. Ils ne peuvent pas comprendre. Wir attackieren, aber er attackiert nicht. On l'attaque, mais ils ne nous attaquent pas. Wisst ihr, was eure Gegner wollen? Vous savez ce que vos adversaires Eure veulent? Glauben Ils zerstören, veulent détruire votre foi. damit du Zweifel hast. Pour que tu doutes. Warum ist mein Leben so? Pourquoi ma vie est ainsi? Wieso komme ich nicht vorwärts? Pourquoi je n'avance pas? Und dann kämpfst du gegen die. Et après, tu te bats contre eux. Die schreiben in Facebook, du schreibst zurück. Eux, ils Ah, écrivent sur les réseaux sociaux, toi, tu réponds. als Christ sagst du, mit mir spielt man nicht. Et en tant Oh, que chrétien, tu dis, on blague pas avec moi.
Nee, Jesus hat mal gekreuzigt, der war nichts. Jésus, on l'a crucifié, mais il n'était pas chrétien. Gekreuzigt, das heißt, man hat ihn umgebracht. On l'a crucifié, ça veut dire qu'on l'a tué. Manche Dinge versteht ihr nicht, weil ihr im Fleisch seid. Beaucoup de choses vous ne comprenez pas parce que vous êtes encore dans la chair. Jemand, der verstanden hat, was christliches Leben ist, Quelqu'un qui a compris c'est quoi la vie er kann chrétienne, Gott nicht Grenzen il setzen. ne peut pas placer des limites à Er wird Dieu. immer gucken, dass sein Leben ohne Limit ist. Il verra toujours que sa vie soit sans frontières. Die Sans einzige limite. Grenze, die wir Christen haben, ist die Sünde. La seule frontière que nous avons, c'est le péché. Da ist auch Gott limitiert. Là aussi, Dieu est limité. Deswegen könnt ihr Adam und Eva nicht im Paradies halten. Er ist limitiert, was das betrifft. C'est pour ça Adam et Ève n'ont pas pu rester dans les paradis parce qu'il était limité. Aber alles andere, Mais toute autre chose, Gott hat kein Limit. Dieu n'a pas de limite. Es gibt keine Grenze bei ihm. Il n'y a pas de frontière. Er chez kann lui. alles tun, was du je erhofft hast. Il peut faire tout ce que toi tu espères. Er kann dein Leben komplett verändern. Il peut changer ta vie complètement. Wenn du ihm vertraust, er macht neue Türen auf. Si tu fais confiance, il va ouvrir d'autres portes. Türen, wo stand, kein Mensch kann da Des reingehen. portes où on disait que personne ne peut entrer. Oh, diese Tür hat Jesus am Kreuz von Golgotha Cette geöffnet. porte, Jésus-Christ l'a ouvert à la croix. Und de jeder Golgotha. von uns darf da rein. Et chacun de nous peut Jeder hat entrer. das Recht reinzugehen. Chacun de nous a le droit d'y Jeder hat das passer. Recht, ein Kind Gottes zu werden. Chacun a le droit de devenir enfant de Dieu. Und jeder hat das Recht, erfolgreich zu sein. Et chacun a le droit d'avoir le succès. Jeder. Chacun. Ich will nicht sterben wie jemand, der nur ein Spaziergang, ein Besucher der Welt war. Je ne veux pas mourir comme une personne qui était juste de visite, de passage sur cette terre. Ah, diese da? Ah, Hey. celui-là. Ah, sie war nett, hein? Ah, il était gentil. Nein! Non. Ich will, wenn man mich sieht. Je veux que quand on me voit, Wow! wow, Er ist göttlich gestorben. il est mort dans le. Und Gott ist mit ihm. Et Dieu est avec lui. Das ist doch der eine Pastor, ne? C'est le pasteur là. Er hat diese Bewegung gemacht und so. C'est lui qui a créé ce Du mouvement. hinterlässt eine Geschichte, Tu dois laisser une weil histoire. du deine Grenze Parce que tes limites. gebrochen hast, tu um as weiterzugehen. brisé tes limites pour continuer. Viele von euch glauben, die sind nicht so weit, ihr seid so weit. Beaucoup de nous pensent, je ne suis pas encore prêt, mais tu es déjà prêt. Eure Gedanken ist das Problem. Vos pensées sont le Ihr problème. limitiert alles in euren Gedanken. Vous limitez tout dans vos pensées. Auch während ihr betet. Même pendant que vous priez. Wieso denkt ihr so viel? Pourquoi vous réfléchissez Guck mal, ihr fragt jemanden, der alles machen kann, aber trotzdem habt ihr Zweifel. Vous demandez à quelqu'un qui peut tout faire, mais quand même vous doutez. Jeremia 32, 27 bitte. Jérémie 32, verset 27. Guck mal, was gesagt wird in der Bibel. Haben wir eben gelesen. Ich glaube, meine Tochter hat das eben gesagt. On a Das même war dit genau tout à mein l'heure. Text. C'était même mon verset aussi. Gott ist gut. Dieu est Sieh, ich der Herr bin der Gott alles. Voici je Fleisches. suis l'Éternel, le Dieu de toute chair. Soll mir irgendetwas unmöglich sein? Y a-t-il rien qui soit étonnant de ma part? Soll mir Y a-t-il rien etwas unmöglich sein? qui soit étonnant de ma part? Liebe Freunde, auch die uns live verfolgen. Mes amis, même ceux qui nous suivent Ihr là, müsst lernen, Gott hat keine Grenze. vous devez comprendre que Dieu n'a pas de limite. Er hebt euch und schickt euch in eine Ort, wo ihr noch nie war. Il vous élève, il vous amène dans les lieux où vous n'étiez pas encore. Er sagt, ich bin der Herr. Il dit, je suis le Seigneur. Ich bin der Gott. Alle Fleisch, das heißt alle Menschen. Je suis l'Éternel, le Dieu de toute chair, Von allen Menschen. de tous les hommes. Manchmal glaubst du, du bist speziell als alle anderen. Peut-être tu crois que tu es spécial que les autres. Nein. Non. Gott ist Gott aller Menschen. Dieu est l'Éternel de toute chair. Aber Mais, er sagt, il dit, sollte mir irgendein Ding oder irgendetwas unmöglich sein. est-ce que quelque chose ne peut m'être impossible? Er sagt, nein. Il dit non, Niemals. jamais, Niemals. jamais. Weil Gott ist nicht limitiert. Parce que Dieu n'est pas limité. Er ist nicht begrenzt durch das, was du hast oder nicht hast. Il n'est pas limité de ce que tu as ou de ce que tu n'as pas. Er kann alles tun, Il peut tout faire. wenn du beginnst, an ihm zu glauben und ihm zu vertrauen. Si tu commences à croire en lui et de lui faire Er kann confiance, alles tun. il peut faire toutes choses. Liebe Schwestern, Mes amis, er kann alles tun. il peut tout faire. Brüder, er kann alles tun. Il peut tout faire. Nichts ist unmöglich an den, der glaubt. Rien n'est impossible à celui qui croit. Nichts ist unmöglich. Rien n'est impossible. Der glaubt, bekommt. La foi en Dieu, Halleluja. Amen. Der an Gott glaubt, bekommt. celui qui croit en Dieu, il va recevoir. Gott ist deiner und meiner Quelle.
Dieu est notre source. Er ist die Quelle unserer Kreativität. Il est la source de notre Wie créativité. viele Christen fragen heute, was soll ich tun, wohin soll ich gehen? Beaucoup de chrétiens se posent, qu'est-ce que je peux faire? Où est-ce que je dois Du aller? limitierst Gott in deiner kleinen Denkerei. Tu limites Dieu dans ta petite façon de penser. Wenn du glaubst, Gott ist bei dir, Si tu penses que Dieu est avec toi, er fängt an, dich zu inspirieren. il commence à t'inspirer. Du hast eine Geschäftsidee, die noch nie existiert Tu hat. as une idée pour faire un commerce qui n'existait jamais. Das kann Gott. Dieu est capable. Halleluja. Amen. Er ist nicht klein. Il n'est pas petit. Er ist nicht klein, wie du denkst. Il n'est pas petit comme tu Er penses. ist viel größer. Il est plus grand. Er macht das, was du nicht machen Il kannst. peut faire ce que toi tu ne peux pas faire. Hebräer 11,6. Hébreux 11, 6. Guck mal, was die Bibel da sagt. Gott hat die Macht, dir eine Vision zu schenken. Dieu a la force de te donner une vision. Aber Mais, er braucht etwas von dir. il a besoin de quelque chose de ta Dieser part. Schlüssel heißt der Glaube. Dieser Schlüssel. La clé, c'est la heißt der foi. Glaube. C'est la foi. Wenn du das hast, Si tu as la foi, aktivier es heute. alors active la Du wirst sehen, was Gott machen Et wird. tu vas voir ce que Dieu va Nach faire. diesem Predigt. Après cette Ich prédication, prophezei für dein Leben. je prophétise Dinge sur ta müssen vie, anders sein als je zuvor. que tu seras plus grand qu'avant. Und im Namen Jesus Et au nom de Christus, Jésus, das Unmögliche soll möglich werden. l'impossible deviendra possible. Da, wo die Menschen gesagt haben, nein, Gott wird Ja sagen. Là où les hommes ont dit non, Dieu dira oui. Halleluja, sei gesund, wo du bist. Amen. Sei gesegnet, wo du bist. Sois béni là où tu es. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Hör gut zu. Ohne Glaube, On dit, aber ist es unmöglich, ihm wohl zu gefallen, denn wer Gott nah, muss glauben, dass er ist und denen, die ihn suchen, ein Belohner ist. Amen. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Wenn du Gott naht, er sagt, ohne Glaube On dit sans la foi, ist es il unmöglich. est impossible. Wisst ihr, was ausmacht die großen Fußballspieler? Vous savez qu'est-ce qui rend les plus grands joueurs de foot? Er hat das Spiel gewonnen, bevor er überhaupt gespielt hat. Il a déjà gagné ce match même avant d'avoir joué. Allein wie die stehen. Déjà sa façon de se Jeder tenir. große Spieler, guck gut zu, ich Tous habe les Fußball grands gespielt. joueurs, il faut bien les observer. Alle große Spieler Les grands joueurs, laufen so. ils marchent Brust souvent nach vorne. avec poitrine élevée. Wisst ihr, was es heißt? Vous savez ce que ça veut dire? Selbstbewusstsein. Il est sûr Er de lui. glaubt an die Fähigkeit, die er hat. Il croit en ses capacités. Und er weiß, Et il sait, wenn ich den Ball heute bekomme, quand je veux prendre ce ballon, ich mache den Unterschied. et je veux faire la différence. Ich mache den Je Unterschied. veux faire la Es différence. gibt einen Spieler, Il y a un er war am joueur, Anfang ganz nicht bekannt, sein Name ist Samuel Eto'o. il n'était pas connu, c'était Samuel Eto'o. Und dieser junge Mann kam nach Europa. Er Et hatte nichts. ce jeune homme, il est venu en Europe, il n'avait rien. Er hat gekämpft. Il s'est battu. Sein Traum war einfach ein Profifußballer zu Son werden. rêve était de devenir un joueur Um professionnel. natürlich seine Familie und sich selbst zu ernähren. Et pour nourrir sa famille. Und er hat gekämpft, dieser junge Mann. Et ce jeune homme s'est battu. Und er hat auch viele Niederlagen erlebt Et in il a eu Europa. beaucoup d'échecs ici en Europe. Er hatte sogar Probleme wegen seinem Aufenthalt. Il avait même le problème avec son titre de Aber der séjour. Mann hat geglaubt. Mais cet homme a cru. Er hat festgehalten. Il a tenu. Und er hat gesagt, Et il a dit, ab jetzt, à partir wenn ich auf dem d'aujourd'hui, Feld stehe, quand je me tiens sur ich will der Beste sein. je serai le meilleur. Das war seine Motivation. C'était sa motivation. Ich will der Beste sein. Je veux être le Nicht meilleur. ein Mitspieler. Pas juste un Nicht joueur. ein guter Spieler. Pas un bon joueur. Ich will der Beste Je sein. veux être le meilleur. Das ist Glaube. C'est la foi. Hat noch nichts zu tun mit Christus, Ça n'a mit rien à voir Christentum. avec Christ. Mit unserem Glauben. Das ist einfach nur Glaube. C'est seulement la foi. Der menschliche Glaube ist aktiv. Wie viel wert ist noch dein geistlicher Si Glauben? déjà Hey, la foi naturelle est active, alors ta foi spirituelle. es gibt Gegenden, wo du kommen musst. Il y a des lieux où tu dois Wenn arriver. du da bist, Quand tu die arrives, Leute müssen spüren, les gens doivent ressentir das Reich Gottes ist da. que le royaume de Dieu est là. Jesus kommt in einen Ort, Jésus vient dans un lieu. er steigt nur von seinem Boot raus. Il sort seulement de son bateau. Allein, dass sein Fuß diese Erde berührt, Seulement ist, parce que son pied a touché cette kam terre. ein Mann ganz nackt, Il y a un homme qui court vers lui qui était nu, gefüllt von Dämonen. qui était rempli des démons. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Weil alles in ihm, Jesus Christus, Parce que tout en Jésus war gesprüht von Kraft, von Macht, Autorität. était rempli de la puissance et de Und l'autorité. er brachte diesen ganzen Reich Gottes vor Ort. Et il a ramené le royaume sur Und place. da, wo du bist, Et là où tu es, die Bösen werden Angst bekommen. les méchants doivent avoir peur. Der Gegner ist kein Freund, L'adversaire, c'est pas ton ami, er ist ein Gegner. c'est un adversaire.
Und diese Gegner Et ces wollten adversaires, etwas rausholen und zu sagen, das ist der Messias. Aber Jesus wollte in dieser Zeitpunkt noch nicht. ils voulaient sortir pour dire que c'était le Messie, mais Jésus ne voulait pas encore qu'ils le sachent. Ich will sagen, dein Gott hat kein Limit. Je veux dire que ton Dieu n'a pas de limite. Wo ist, regiert. Là où il est, il règne. Egal wohin du gehst. Peu importe où tu Und vas. man sagt in diesem Ort, deine Geschäftsidee wird nicht klappen. On te dit que non, ton idée de commerce ne va pas marcher ici. Nimm die Erde von diesem Prends Ort la terre de ce lieu. und Amen. sag ab heute, Et dis à partir egal wer d'aujourd'hui, hier war, peu importe qui était jetzt ici, bin ich hier. maintenant c'est ma Und place. solange ich hier bin, Aussi longtemps que moi je suis ich werde schaffen. moi je vais réussir. Ich werde schaffen. Moi je vais réussir. Ich werde schaffen. Moi je vais réussir. Im Au Namen nom de Jesus. Jésus. Amen. Ich schaffe es. Je veux réussir. Warum? Pourquoi? Alles ist göttlich in mir. Parce que tout en moi est royauté. Oh ja, ihr seht mich so, ich bin göttlich. Vous me voyez comme ça, mais moi je suis royauté. Welcher Dämon kann eine Kraft bekommen, mich zu berühren? Quel démon peut avoir cette puissance Wer? de toucher? Wenn Qui? Gott das nicht erlaubt. Si Dieu ne permet pas. Wer? Qui? Guck mal, wie deine Gebete sind, so wie jemand, der Regarde un Angst peu hat. ta prière comme quelqu'un qui a peur. Vater, ich weiß, aber wenn du willst, wie wenn du Seigneur, willst. je sais, mais tu vois. Habt ihr schon mal gesehen, Adam in sein also überhaupt, wo er mit Est-ce que Gott vous avez gesprochen déjà hat? vu Adam quand il parlait avec Dieu? Er hat nie gefleht, ne? Est-ce qu'il a supplié? Nie, hein? Jamais. Er hat gesprochen. Il a parlé. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Er war 1:1 mit Gott. Parce qu'il était un avec Dieu. Er kann sagen und es wird. Et il disait et ça arrivait. Deswegen im Domain der Prophetie, es gibt ein Domain, das nennt man eine leere Ort. Dieser leere Ort heißt, du sagst etwas, du hast nicht mal gehört, keiner hat Dans was le domaine gesagt, de la aber was du prophétie, sagst, ist wahr. Il y a un lieu qui est vide et tu n'as encore rien dit, mais c'est que tu dis ça. Eines Tages erkläre ich das. Un jour, je vais vous expliquer. Es gibt Sachen, du sagst, ist mir Il y a schon des oft passiert. choses, tu vas dire. Du prophezeit über jemanden, aber Gott hat nicht mit dir gesprochen. Tu prophétises sur quelqu'un, mais Dieu ne t'a même pas parlé. Aber du weißt, was du sagst. Mais tu sais ce que tu dis. Kommt doch von Gott. Ça vient de Dieu. Amen. Warum willst du ihm hören, wenn er schon in deinem Mund spricht? Pourquoi tu veux l'entendre s'il parle déjà au travers de toi? Er braucht ja keine Info vorher zu geben manchmal. Braucht er Amen. nicht. Il ne doit pas te donner des informations avant. Er spricht einfach und die Leute hören und sagen, Il wow, parle wer weiß er das? simplement. Et les gens sont étonnés. Und die Prophezeiung Gottes liebe ich, weil er ist direkt Et j'aime la prophétie de Dieu parce qu'il est direct. und exakt. Et il est, Er il wird est- etwas sagen, wo du sagen kannst, das kann keiner wissen. il peut dire quelque chose et tu seras étonné. Tu dis, personne ne savait cette chose. Halleluja. Amen. Das ist Gott. Ça, c'est Dieu. Er hat keine Grenze. Il n'a pas de limite. Es gibt 3 kleine Dinge, die ich mit euch besprechen Il y will. a 3 petites choses que j'aimerais parler avec vous. Erstens, Première, Gott hat kein Limit, Dieu keine n'a pas Grenze. de limite. Was sind Grenzen? C'est quoi les limites? Was sind Grenzen? C'est quoi les limites? Grenze ist, da wo dein Fleisch sagt, Les limites sont là où ta chair dit, hier kannst du nicht mehr weiter. ici tu peux plus avancer. Oh, für dich ist Stopp. Pour toi, tu t'arrêtes Das là. ist die Grenze. C'est ça, la In frontière. Wahrheit, En die vérité, Grenze ist diesen Fleisch, die du trägst. c'est cette chair que tu portes, c'est ça les limites. Dein Fleisch, Ta chair, dein Ich, den du bist, ton toi, gibt dir die Grenze. te pose des limites. Warum? Pourquoi? Du kommst aus einer bestimmten Familie, Tu sors d'une famille, aus einem bestimmten tu Freundeskreis, sors d'un cercle aus einer d'amis, bestimmten Schule. tu sors d'une école Und dieser Ablauf deines Lebens et ces déroulements de ta vie hat etwas in dein Leben eingeprägt. a placé quelque chose dans ta vie. Und dann sagst du, woher ich komme, ist es unmöglich, dies und das zu werden. De là où je viens, c'est impossible que je puisse devenir ainsi. Das heißt, du begrenzt dich selbst, weil du etwas erlebt hast. Tu te limites parce que tu as vécu quelque chose. Manche sagen, ich will nicht heiraten. D'autres disent, moi je vais jamais me Wisst ihr marier. warum? Der Vater hat die Vous Mutter savez immer pourquoi? geschlagen Parce que le papa frappait la maman und der Vater hat sie einfach im jungen Alter verlassen. et le papa les a quittés très jeunes. Und diese junge Dame sagt, ich kann nie wieder Et heiraten. cette jeune fille dit, moi je vais jamais me marier. Verletzungen Les blessures, führen auch dazu, dass du Gott begrenzt. ça te pousse aussi à limiter Dieu. Du grenzt Gott, weil du verletzt bist. Tu places des limites à Dieu parce que tu es blessé. Weil du glaubst, keiner kann dir helfen in deiner Parce que tu Situation. penses que personne ne peut t'aider dans ta Nicht mal der situation. Pastor, niemand. Pas le pasteur, personne. Du glaubst es für dich, Tu le crois déjà, aber du bist dich am Begrenzen. mais tu es en train de te limiter. Jephthah hatte eine andere Mutter als seine Geschwister. Jephthah avait une autre maman que ses frères et sœurs. Aber die Bibel sagt, Mais la Bible dit, man hat ihn rausgeschmissen aus seinem on Haus, l'a chassé de sa maison. obwohl er Rechte hat. Et pourtant qu'il avait des droits. Wisst ihr, wie das verletzt? Vous savez comment ça blesse. Aber bitte, ich will euch eins sagen. Mais je vais vous dire une chose. In dieser Gemeinde ihr werdet lernen, es gibt keine Dans Ausrede. cette église, vous allez apprendre, il n'y a pas de...
Ausrede. Il n'y a pas des excuses. Nein, Non. ich könnte nicht das, Gott, Je weil, ne weil. pourrais Nein, pas, Seigneur, parce que. nein. Non. Du hast die Möglichkeit, solange du atmen kannst, Tu as la possibilité aussi longtemps que tu vis. solange du reden kannst, Quand tu peux parler. solange du gesund Quand bist. tu es en bonne Du hast doch santé. die Möglichkeit, Alors tu as la possibilité Dinge zu ändern. de changer les choses. Jephthah wurde verlassen, aber dennoch am Ende ist er Held Il a geworden été und Richter. abandonné, mais il est quand même devenu juge. Du kannst ein Held werden, Tu peux devenir un héros, auch wenn man das heute nicht sieht. même si on ne le voit pas aujourd'hui. Meine lieben Geschwister, Mais bien Verletzung ist eine Gefahr, das limitiert les Gott. blessures, c'est un danger, ça nous limite. Und das limitiert eure Zukunft. Et ça limite aussi votre futur. Die Verletzung kann sogar bis in eure Ehe reingehen und eure Ehe zerstören. Les blessures peuvent Oh ja. vous suivre jusque dans le mariage et détruire Das ist vos gefährlich. mariages. C'est dangereux. Deswegen musst du es heilen durch den Heiligen C'est Geist. pour ça que tu dois le guérir par le Es Saint-Esprit. muss hier geheilt sein. Ça doit être guéri. Du kannst gut sein, wie du Tu willst. peux être bon comme Wenn tu dein veux. Herz nicht frei ist, Mais quand ton cœur n'est pas du wirst libre, Gott dienen Tag und tu Nacht vas servir Dieu. Nous, und les dennoch jours de keine nuit, Ergebnisse haben. et tu ne vas pas avoir des résultats. Warum? Du Pourquoi? hast Gott begrenzt. Parce que tu as limité Dieu. Amen. Oh Jesus. Zweitens, Deuxièmement, es mangelt ihm an nichts. Dieu, il ne manque de rien. Wenn du deine Grenze wegtun willst, Si tu veux enlever tes du limites, sollst wissen, tu dois savoir, an mir mangelt es an nichts. chez moi, je manque de rien. Weil alles, was ich habe Parce que tout ce que und j'ai alles, was ich bekommen et werde, tout ce que je vais obtenir kommt allein vom Herrn. vient de Dieu. Wenn du den Heiligen Geist hast, Si tu as le Saint-Esprit, alles, was du tun wirst, tout ce que tu vas faire, du wirst wissen, mir fehlt an nichts. tu vas savoir que je ne manque de rien. Deswegen, wo Satan Jesus versucht hatte, Pour ça, quand le diable a tenté Jésus, ihr werdet feststellen, vous allez remarquer, seine Antwort war so wie, mir fehlt doch nichts, warum willst du mir alles geben? sa réponse était, mais moi je manque de rien, qu'est-ce que toi tu veux me donner? Mir fehlt nichts, warum willst du mir was geben? Pourquoi tu veux me donner si je manque de rien? Die Welt wird sich immer was anbieten, was deine Zukunft zerstören Le wird. monde va toujours te proposer quelque chose qui va détruire ton futur. Halleluja! Amen. Das ist die Wahrheit. C'est la vérité. Die Welt wird dir das geben, was dich später begrenzen wird. Le monde va te donner les choses qui vont te limiter. Halleluja! Amen. Also drittens, wir gehen weiter, um Et schnell zu gehen. troisièmement, on continue. Er hat keine Angst vor Gegnern. Il n'a pas peur de l'adversaire. Grenze Les limites kann dazu führen, dass du wegen deinem Gegner selber Grenze stellst. que toi-même tu vas placer des limites à ton adversaire. Wir werden eine Geschichte lesen. 4. Moses On 13. va lire une histoire. Faites Mose. Es kann eure Grenze tun. Das heißt, du hast Grenze, weil du eigentlich dire Angst que- hast vor deinen Gegnern. Tu as des limites parce que tu as peur de ton adversaire. Oder du hast Angst, dass du Gegner hast. Und wer tu as peur? Du hast Angst, weil du Gegner hast. Et tu as peur parce que tu as des adversaires. Amen. Gegner werden immer da sein. Guck mal, du bist nicht mal geboren worden, du hast schon Gegner gehabt. Les adversaires seront toujours là. Tu n'étais même pas encore né, tu avais déjà des adversaires. Gegner sind immer da. Les adversaires sont toujours là. Immer. Toujours. Wir haben hier eine Situation. On a une situation ici. Das ist unser Basistext. Hier hören wir auch auf. C'est notre base et puis on va s'arrêter ici. Es geht hier um Moses. Il s'agit de Moïse Und 12 Agenten, den er geschickt hat. et 12 espions qu'il a envoyés. Genau, ja, Espion ist richtig. Den er geschickt hat, Qu'il a envoyés um zu forschen und zu gucken. pour aller voir et faire des enquêtes. Genau, wie das Land ist. Comment est-ce que le pays Die est? sollten forschen gehen, Ils devaient faire des enquêtes das Land, was Gott sie geben möchte. pour le pays que Dieu veut leur donner. Wir öffnen mal 4. Moses 13, 27. Nous allons lire Nombre 13, verset 27. Und sie erzählte ihm und sagte, wir sind in das Land gekommen, in das du uns sagtest, und wirklich es fließt Milch und Honig über und dies ist seine Frucht. Wow. Voici ce qu'ils racontèrent à Moïse. Nous sommes allés dans le pays où tu nous as envoyés. À la vérité, c'est un pays où coule le lait et le miel, et en voici les fruits. Es war so die Geschichte. Ich C'était erkläre comme das ça, kurz, cette ja? histoire. Vielleicht Je ist es vais einfacher. raconter l'histoire, ça sera plus rapide. Die Kinder Israel, Les enfants d'Israël, ihr wisst, ihr kamen aus Ägypten, die sind gerettet vous worden. savez qu'ils venaient de l'Égypte, ils ont été sauvés. Durch Moses und Gott sind die durch den Roten Meer gelaufen.
À travers Moïse et Dieu, ils ont traversé la mer Rouge. Alles lief super. Tout se passait bien. Die haben sich gefreut. Ils étaient dans la joie. Gott hat für uns Großes getan. Dieu a fait des grandes choses pour Und nous. in der Zeit, wo ich in der Wüste war, Et dans le temps où ils étaient dans le désert, da kommt die wahre Charakter raus von c'est là où Christen. le vrai caractère ressort. In der Amen. Wüste weiß man, ob jemand Christ ist oder nicht. Dans le désert, on reconnaît si quelqu'un est chrétien ou pas. Amen. In der Wüste weißt du, ob dein Ehemann, deine Ehefrau wirklich treu ist. C'est dans le désert que tu peux savoir si ton mari ou ta femme sont vraiment fidèles. Wenn alles gut ist, wisst ihr, das Leben ist ein bisschen einfach. Vous savez, quand tout est bien, la vie est facile. Aber wenn Probleme kommen, Mais quand les problèmes das arrivent, ist die Wüste. c'est ça le Und die désert. Kinder Israel, Et les enfants die kamen auf d'Israël, ein Problem. ils étaient face à un Die problème. fingen an nachzudenken. Ils ont commencé à réfléchir. Früher war gut, hein? Ah, avant, on était bien. Trotz Pharao. Malgré Pharaon, Wir waren Sklaven, on était des esclaves, aber wir können wenigstens unser Steak mais on grillen. mangeait notre viande. Aber hier in der Wüste, Mais dans le désert ici, hier ist doch gar il nichts. n'y a rien. Und Gott hört das. Et Dieu l'a entendu. Er holt Moses und sagt, Moses, komm. Et il a appelé Moïse. Er Moïse vient. spricht mit Moses Il parle à und Moïse. sagt zu Moses, Et il dit à Moïse, was ist das für ein Volk? c'est quel peuple? Gott schickt dann, er sagt, 30 Tage lang Pendant 30 jours, wird Fleisch vom Himmel fallen. Dieu Leute, faisait tomber la manne, gegrillte Fleisch, fertig. la viande déjà préparée. Kommt vom Himmel und fliegt, Descendait du baff. ciel et tombait à leurs pieds. Nicht ein Tag, Pas un jour, 30 Tage lang 30 jours. sollen die es bekommen. Ils ont reçu. Sie haben es bekommen, Ils l'ont reçu, trotzdem nichts verstanden. mais ils n'ont rien compris. Wie viele waren hier, die waren krank, Gott hat sie geheilt. Wie viele hatten Combien keine étaient Kinder, ici, haben Kinder étaient bekommen? malades, Dieu les a guéris. Beaucoup Wie n'avaient viele pas kamen d'enfants, ils ont reçu in der d'enfants. Gemeinde und sind dann nie wieder gekommen, weil die Ils sont- bekommen haben, was sie hatten, Ils étaient à was l'église, sie ils ont gebraucht haben? reçu et puis ils sont partis. Wie viel? Combien? Wisst ihr, das wäre für mich ein Wunder, wie Fleisch kommt vom Himmel schon gegrillt und ist schön heiß und ich esse. Das ist doch Wahnsinn. C'est déjà un miracle que la viande déjà cuite, préparée, bien chaude, vraiment descend du ciel. Der Mensch bleibt Mensch. Ja? L'homme reste homme. Deswegen sage ich, dein größter Gegner ist dein Fleisch und nicht irgendwas Pour ça, je anderes. te dis, ton plus Nicht grand Satan. adversaire, c'est ta chair, c'est Dein toi. Fleisch. C'est ta chair. Hör gut, was passiert. Écoutez ce qui Nachdem se das passe. Gott macht, wir kommen in einen Ort, Ils arrivent dans un lieu, weil Gott versprochen hat, parce que Dieu a promis, ich würde euch einen Ort geben, je vais vous donner un lieu wo es Honig und Milch gibt, où, il y a fließt. où coule le lait et le miel. Als hätte nicht genug Fleisch und alles, was sie bekommen. Comme s'il n'avait pas déjà donné assez de viande. Et, Jetzt tout kriegen ça. die noch Honig und Milch. Et il leur donne encore Bitte gut le verstehen, lait ne? et le miel. Ich Écoutez nehme das in bien. der Geschichte, weil ich weiß, wir lesen, manche werden das nicht ganz verstehen. Je raconte l'histoire parce que c'est plus facile au lieu de lire. Aha. Und die Bibel sagt, La Bible dit, Gott sprach zu Moses, sagt, such mir von jedem Stamm einen Dieu Verantwortlichen. a parlé à Moïse, il dit, cherche-moi de chaque tribu un Liebe responsable. Freunde, wenn man Gott limitiert, Vous savez que si vous limitez dein Dieu, Leben ist auch la limitiert. vie aussi est limitée. So einfach ist das. C'est simple comme Wenn du ça. das bist, was du heute bist, ist was die Ergebnis deiner Limitation, deine Grenze ist genau das, was du erlebst Ce que heute. tu es aujourd'hui, c'est parce que c'est tes limitations. Du bist das, was du bist, Tu es ce que tu es weil du dir selber Grenze gesetzt hast. parce que toi-même tu as placé des limites. Nicht mal Gott hat Grenze getan, Même pas Dieu a placé. du selbst. Toi-même. Und der Schuldige sucht dir dann Satan, die Et Dämonen. après, on cherche le coupable, c'est Satan et les démons. Du selbst. C'est toi-même. Okay, ich erkläre es. Je vais expliquer. Und er sagt, holt mir 12. Il dit, prenez 12. Und er sucht 12 Personen Et von il jedem cherche Stamm. 12 personnes de chaque tribu. Ihr wisst ja, 12 Stamm ist Israel von Vous Jakob, connaissez ne, les die 12 Kinder. tribus d'Israël, les enfants de Jacob. Und er hat die 12 Stamm genommen. Et il a pris 12 tribus. Und diese Stämme waren auch zwei Enkelkinder. Ne? Et dans les 12 tribus, il y avait aussi 2 petits-enfants. Aha, nicht vergessen. Ne pas oublier. Und was passiert denn dann? Et qu'est-ce qui s'est Er passé? nimmt jeden einzelnen von den 12 Il a pris dans chaque tribu. und er sagt, geht bitte nach Kana Et il a dit, allez à Canaan und guckt, wie das Land ist. et allez enquêter le pays. Gebt mir bitte alle Informationen, alles, was ihr da sehen Ramenez-moi wird. vraiment toutes les informations, tout ce que vous allez voir. Liebe Freunde, Mes amis, es gibt Christen und Christen. il y a des chrétiens et des chrétiens. Diese 12 da waren keine Ungläubige. Les 12 là n'étaient pas des non-croyants. Das waren Diener Gottes. C'était des serviteurs de Leute, Dieu. die Gott dienen. Des gens qui servaient Dieu. Leute, die Yahweh, der große Herr, diente. Le Dieu qui sert le grand Yahweh. Und Moses schickt die 12. Et Moïse a envoyé les 12. Alle 12 gehen hin.
tous les 12 y vont. Das war die Ergebnis zuerst. C'était ça le résultat. Die kommen und sagen, Ils rentrent, ils disent, wir sind in das Land gekommen, nous also haben sommes gesehen, allés dans ce pays, wo du uns gesandt hast. là où tu nous as envoyés. Da fließt wirklich Honig und Milch. Et vraiment, c'est la vérité. Là coule le lait et le miel. Das stimmt. C'est vrai. Jetzt guck 28. Maintenant, le verset 28. 4. Mose 13, Abschnitt 28. Nombre 13, verset 28. Nur das Volk Mais le peuple ist stark, qui habite ce pays est puissant. welche in dem Land wohnt und die Städte befestigt. Sehr groß und auch die Kinder Anaks haben wir dort gesehen. Les villes sont fortifiées, très grandes. Nous y avons vu des enfants d'Anak. 28 macht den Abschnitt davor, es vernichtet es. Et le verset 28 vraiment rend nul le verset précédent. Er sagt, alles stimmt, was wir gesehen haben. Il dit tout ce qu'on a vu était vrai. Aber, Mais was Gott von uns verlangt da, ce que Dieu demande de nous das ist là-bas, zu viel. c'est trop. Das ist zu viel. C'est trop. Das Land ist schön. Le pays est beau. Es fließt Honig und Milch. Là-bas, il y a le lait. Aber le wir haben miel ein qui Problem. coule. Mais on a un problème. Wir haben ein ernsthaftes Problem. Nous avons un problème sérieux. Es sind da starke Leute. Il y a des gens forts. Und wir haben gesehen, große Menschen. On a vu des gens grands. Und die Bibel sagt hier, die nennen es sogar Kinder von Anaks. Et la Bible dit, ils disent même qu'il y a les enfants d'Anak. Anaks ist ein Stamm von vielen Riesen, große L'Anak, Menschen. c'était un peuple, c'est des géants. Sehr, sehr große Menschen. Des gens très grands. Und die hatten Angst davor. Et ils ont eu peur. Die haben es gesehen. Ils l'ont vu. Liebe Freunde, Mes amis, auch wenn du Christ bist, même si tu es du chrétien kommst eines Tages vor deine Situation. et tu arrives un jour devant ta Und situation die Augen, wenn die Realität sehen. et les yeux voient la réalité Und die wird dir vor der Wahrheit alles et abschließen. ils te couvrent la vérité. Ich habe schon mal gesagt, die Realität ist nicht die J'ai Wahrheit. dit, la réalité n'est pas la vérité. Das, was sie gesehen haben, Ce qu'ils ont vu hat sie komplett paralysiert. les a paralysés. Niemand hat Gott schon mal geschickt in einen Ort, wo es einfach war. Jamais Dieu a envoyé quelqu'un dans un lieu où c'était Noch facile. nie! Jamais. Außer Adam. Sauf Adam. Außer Adam war noch nie jemand in einem einfachen Ort. Sauf Adam, personne n'était allé dans un lieu où c'était facile. Frag Elia, er sagte, was Jezabel mit ihm Demande à Élie verhandeln ce wollte. que Jézabel a fait avec lui. Qui voulait faire. Qu'il voulait faire avec lui, merci. Ja! Halleluja! Amen. Und die haben vergessen, Et ils ont oublié. alles, was du siehst, Tout ce que tu vois kann dein Leben limitieren. peut limiter ta vie. Gottesdienerin, Les serviteurs Nathalie, de Dieu. alles, Servants was de wir Dieu. sehen, Tout ce que nous kann voyons, uns limitieren. ça peut nous limiter. Alles, was ihr seht, Tout ce que vous voyez, es kann euch ça peut limitieren. vous limiter. Obwohl Gott zu dir gesagt hat, Même si Dieu t'a dit, nimm das Land, prends ce pays, aber du limitierst wieder mais toi Gott. tu limites encore Obwohl Dieu. Gott gesagt hat, Et même Dieu a geh nach dit, Jod der Hoffnung, va, j'y sais aber du limitierst schon wieder mais toi Gott. tu limites toujours Obwohl Dieu. Gott gesagt Et hat, pourtant Dieu t'a dit, geh arbeiten, va travailler. und du limitierst wieder Et toi, tu Gott. limites toujours Du Dieu. limitierst C'est Gott toi qui limites in Dieu. allem, was du tust. Dans tout ce que tu fais. Warum? Pourquoi? Weil du etwas gesehen Parce hast. que tu as vu quelque chose. Amen. Die Riesen sind da. Il y a les géants. Vor was hast du Angst? De quoi as-tu peur? Deswegen das Volk von Israel könnte Goliath nicht bekämpfen, weil die Angst haben. C'est pour ça que le peuple d'Israël ne pouvait pas vaincre Goliath parce qu'ils avaient peur. Angst La peur, ist der größte Gegner vom Glauben. c'est le plus grand adversaire de la foi. Zweiflung Doute. ist Le der doute, zweite größte Gegner des c'est le Glaubens. deuxième adversaire de la foi. Wenn du Angst hast, Si tu as peur, oh, du bist im falschen Ort hier. alors tu es dans le mauvais endroit. Es gibt Ängste, die kommen können. Il y a des peurs qui peuvent Das ist arriver. menschlich. C'est humain. Aber es gibt Orte, die deine Angst niemals auftreten darf. Mais il y a des lieux où tu peux jamais montrer ta peur. Niemals. Jamais. Es gibt manchmal, du träumst zu Hause, du siehst, wie Geister in dein Haus kommen. Des fois, à la Mann, maison, tu rêves, tu vois des esprits dans ta maison. steh auf. Lève-toi. Nimm dein Öl. Prends ton Geh huile. über dein ganzes Haus. Traverse toute ta maison. Sag ab heute, Dis aujourd'hui. egal wer mich besuchen wollte in mein Haus, Qui vient me visiter. das ist mein Ça, Haus. c'est ma maison. Und ihr habt keine Erlaubnis, Et vous n'avez pas le hier droit reinzukommen. d'entrer ici. Und ab heute, Et à partir de ihr seid limitiert. vous êtes limité. Nie wieder vor meine Haustür. Plus jamais devant ma porte. Nicht mal auf meine Straße. Même pas sur ma rue. Geschweige denn in meine Stadt. Même encore dans ma ville. Raus! Sortez. Das ist die Kraft, die ihr Ça, c'est braucht. la puissance dont nous avons Das besoin. brauchen wir. Nous avons besoin de ça. Aber bei dir, du lässt alles. Mais toi, tu laisses tout. Du bist wie diese 10
Bote, die falsch gesehen haben. Et tu es comme ces 10 envoyés qui ont mal vu. Die waren 12 Ils étaient à 12. und 10 sagen was anderes. Et 10 disent autre chose. Und 2 sind ganz ruhig. Et 2 sont tranquilles. Was siehst du? Qu'est-ce que tu vois? Wenn wir wählen würden, 10 und 2 in Partei, ja, menschliche Partei. Si on devait voter 10 contre 2, Wenn wir wirklich so sein wollen, demokratisch. si vraiment on voulait être vraiment démocratique, Wer gewinnt qui zwischen 10 allait und 2? gagner entre 10 et 2? 10. C'était 10. Die anderen hätten recht gehabt. Les autres allaient avoir raison, Aber das war nicht die Wahrheit. mais ce n'était pas la vérité. Das war die Realität, C'était la was sie réalité. gesehen haben. C'est qu'ils ont vu, Aber es war noch nicht die Wahrheit. mais ce n'était pas la vérité. Deswegen, wenn du Gott limitieren C'est willst, pour ça, si tu veux limiter Dieu, ist, wenn du glaubst, an diese Grenze komme ich nicht. si tu penses que déjà ces limites-là, je Es peux gibt pas Leute, ein traverser. Bruder hat mich angerufen vor ein paar Wochen. Il y a quelqu'un qui m'a appelé il y a quelques Er semaines. sagt, Pastor, glaubst du, als Rapper in Christ kann ich vieles erreichen? Et il dit, pasteur, est-ce que tu crois que étant rappeur en Christ, je peux atteindre beaucoup de choses? Ich sage, mein Sohn, Et je dis, mon fils, du kannst nicht nur etwas erreichen. tu peux pas seulement atteindre quelque Du chose, kannst die Welt verändern. tu peux changer le monde. Ey, alles hängt von dir ab. Tout dépend de toi. Mach einen richtigen guten Beat, Fais une bonne die musique inspiriert ist von dem Heiligen qui est Geist. inspirée du Und du Saint-Esprit. nimmst deine Wörter Et tu utilises tes aus mots, dem Wort tu Gottes sors ça de la parole de und Dieu du bringst es. et tu le Und du transmets. gibst dein eigenes Zeugnis. Et tu donnes ton propre Weil das témoignage. Größte ist an Sängern ist, wenn man über sich selber spricht. Mais c'est mieux étant que chanteur quand tu parles de toi-même. Gerade wenn man Christ ist. Surtout quand on est chrétien. Weil du hast was erlebt, was die anderen auch vielleicht erleben. Peut-être c'est que tu vis, c'est que les autres vivent aussi. Dein Zeugnis kann Menschen ändern. Ton témoignage peut changer les hommes. Oh ja. Oui. Halleluja. Ich habe gesagt, mein Sohn, das geht. J'ai dit oui, mon fils, c'est possible. Das geht. C'est possible. Ich habe immer davon geträumt, aber dieses Talent hat nicht gereicht. Moi aussi, je rêvais de ça, mais je n'avais pas assez de talent. Ah, liebe Freunde, ich würde lieber Sänger sein als Prediger. J'aimerais être chanteur que prédicateur. Aber jetzt, ich habe geschluckt diesen Wein von Mais Herr. maintenant, j'ai Lieber déjà Prediger pris le als vin de Sänger. Dieu je préfère être prédicateur que chanteur. Ich habe meine Meinung geändert. Amen. J'ai changé. Halleluja. De voir. Amen. Ich fand das fantastisch, wenn Leute singen. Wow. Ich liebe Musik J'aime la musique des Herrn. du Seigneur. Ah, Amen. Gott ist wunderbar. Dieu est Und die merveilleux. kamen hin, haben es gesehen. Et ils ont vu ce pays. Alles, was sie gesehen haben, Tout ce qu'ils ont vu, es hat sie paralysiert. ça les a paralysés. Was siehst du, Qu'est-ce que tu vois was dich verhindert, dahin zu kommen, wo du qui hinkommen willst? t'empêche d'arriver là où tu dois aller? Was stoppt dich? Qu'est-ce qui te stoppe? Was siehst du? Qu'est-ce qui t'arrête? Qu'est-ce que Die tu vois? Verantwortung, hast du Angst davor? Tu as peur de la responsabilité. Hast du Angst davor, groß zu sein? Tu as peur d'être grand. Ich bete im Namen Je Jesus. prie au nom de Jésus. Diese Ängste sollen heute aufhören. Que cette peur s'arrête aujourd'hui. Empfange die Kraft Gottes. Reçois la force. Und alles in dir soll machtvoll sein. Que toute chose en toi soit Sei puissante. groß in allem, was du tust. Sois grand dans tout ce que Lebe die Erlebnis Gottes. vis dans la vie de Sieh, Dieu. was die anderen nicht sehen. Vois ce que les autres ne voient Im pas. Namen Jesus Au nom Christus. de Jésus. Und es gab noch 2 andere, die da waren. Il y avait 2 autres qui étaient là. Die waren dabei. Ils étaient là. Sein Name ist Kaleb, einer. Son nom était Caleb Und der andere ist Joshua. et l'autre était Josué. Genau. Und diese 2 Et ces deux kamen auch mit. étaient aussi allés. Aber die haben was anderes gesehen. Eux, ils ont vu autre chose. Ah, ihr versteht nicht. Amen. Diese 2 Ces deux-là, haben was ganz anderes ils gesehen. ont vu tout autre chose. Deswegen deren Verheißung und deren Kinder des Kindes waren alle gesegnet danach. Pour ça, leur destinée était bénie après cela. Ich erkläre das jetzt. Je vais Jetzt gehe ich expliquer. rein. Ich will das sehr gut erklären, dass ihr mich gut Je versteht, vais bitte. bien expliquer. Écoutez-moi bien. Diesen Kaleb. Caleb, Joshua heißt erstmal Rettung. Josué veut dire Rettung. Le Salut. Salut, merci. Genau. Oder Heil ist dasselbe. oui, le salut. Joshua heißt Rettung. Josué veut dire le salut. Kaleb bedeutet der Bitzige, der jemand, der nicht aufhört, Et- der etwas anfasst. Caleb veut dire quelqu'un qui saisit. Anders erklärt heißt es auch Hund, also der treue Hund. Ça- autrement, on dit aussi comme un chien fidèle. Ein mutiger Person. Une personne très courageuse. Und sein Stamm Et sa tribu, ist der Stamm von Juda. c'est la tribu de Juda. Jetzt versteht ihr was, ne? Maintenant, vous comprenez quelque chose. Okay, warte. Ich erkläre das sehr, sehr ruhig, weil Je das vais ist bien wichtig. l'expliquer. Und die Bibel sagt, La Bible dit, wir werden Abschnitt 30 lesen. on va lire le verset 30. Und Kaleb bewichtigte das Wort gegen Moses. Immer noch 4. Moses 13, 30. Nombre 13, verset 30. Und sprach, lass uns hinausziehen und es in Besitz nehmen, denn wir werden es gewisslich überwältigen. Wow. Caleb fit taire le peuple qui murmurait contre Moïse. Il dit,
Montons, emparons-nous du pays, nous y serons vainqueurs. Alle sind ruhig. Tout le monde est calme. Kaleb und Joshua reden Et jetzt. Josué parle maintenant. Und Kaleb nimmt das Wort. Et Caleb prend la parole. Kaleb sagt, Caleb dit, ich bin derjenige, der ein treuer Hund ist. moi je suis ce chien fidèle. Wisst ihr kennt doch Hunde, ne? Vous connaissez les chiens? Es gibt fast kein Tier, der so treu ist wie ein Hund. Il n'y a pas un animal fidèle comme un chien. Die Hunde haben, wissen das. Ceux qui ont des chiens, ils le savent. Bis zu deinem Tod, dieser Hund wird immer bei dir sein. Jusqu'à ta mort, ce chien sera avec toi. Versteht ihr das? Vous comprenez? Und dieser Mann war treu Et cet homme était fidèle. zu Gott. Fidèle à Dieu. Und er sagte, Et il dit lass uns dahin ziehen. que nous y montons. Wir schaffen das. Nous allons Wisst ihr, réussir. es gibt immer Leute, die euch runterziehen, aber es gibt auch Gott sei Dank Menschen, die euch weiterleiten. Vous savez, il y a toujours des gens qui vous rabaissent, mais il y a des gens qui vous poussent d'aller en avant. Und die zwei sagen, Moses, Et ces deux-là disent, Moïse, wir haben es gesehen. on a vu, Es stimmt. c'est vrai. Das sind die Riesen. Il y a des géants. Aber wir glauben, Mais nous croyons, mit Gott avec haben wir Dieu, keine Grenze. nous n'avons pas de limite. Und wir werden es schaffen. Et nous allons réussir. Lass uns dahin ziehen. Nous allons monter. Wir schaffen On es. va réussir. Liebe Freunde, Mes amis, ich prophezeie auch für dich. je prophétise pour Du toi. schaffst es. Tu vas réussir. Egal wie schwierig es ist. Peu importe comment c'est Egal wie viele Riesen kommen. peu importe les Egal wie géants, viele Hindernisse kommen. les Du schaffst obstacles, es. Tu vas Im réussir. Namen Jesus. Du schaffst Tu es. vas réussir. Egal was kommen kann. Peu importe ce qui peut Niemand arriver. kann dich stoppen. Personne ne peut Wenn t'arrêter. Gott in der Nähe ist. Parce que si Dieu est là, Wenn Gott in deiner Sache drin ist. si Dieu est dans tes affaires, Kein Mensch aucun homme kann dich stoppen im ne Namen peut Jesus. t'arrêter au nom de Jésus. Erreiche alles, was Gott vorgesehen Que hat. tu puisses atteindre tout ce que Dieu a préparé. Sei ein Kaleb. Sois un Caleb. Sei ein Kaleb. Sois un Caleb. Sei ein Kaleb. Sois un Caleb. Sag, ich erreiche Tu es. dis que je veux Das atteindre. Unmögliche wird möglich sein. L'impossible deviendra possible. Ich bin ein Kaleb. Je suis un Caleb. Halleluja. Amen. Ich bin ein Kaleb. Je suis un Caleb. Und Kaleb, Et Caleb, kommt aus dem Stamm Juda. il vient de la tribu de Und aus Juda. dem Juda Et dans la tribu de Juda, kommt ein Mann David. c'est un homme David qui sort. Aus dem Stamm David De la tribu de kommt David, ein Mann Josef. il y a un homme Joseph. Aus diesem Mann Josef De cet homme Joseph, kommt ein junges Baby namens Jesus. il y a un bébé qui sort qui s'appelle Jésus. Jetzt versteht ihr das? Et maintenant vous comprenez, Der Mutige le courageux ist aus dem Stamm der Könige. est sorti de la tribu des rois. Also, Gottes Kinder Ça veut dire que les enfants sind de Dieu, königlich. ils sont des Und ils sont de mutig. famille royale et courageux. Wir gehen da, wo keiner geht. Nous allons là où personne n'y Wir va. tun das, was nicht alle tun. Nous faisons ce que pas tout le monde Wir fait. glauben auch, wenn andere nicht glauben. On croit même si les autres ne croient pas. Wir bekommen, obwohl alle denken, wir bekommen nicht. On reçoit même si les autres pensent que Wir nous allons wollen, pas obwohl die recevoir. anderen uns Grenzen Nous setzen. voulons même si les autres placent des limites. Und im Namen Et au Jesus, nom de Jésus, nichts wird uns aufhalten. rien ne va nous Das Jahr arrêter. 2022, L'année 2022, kann ruhig kommen. ils peuvent Wir haben venir. keine Angst vor Nous n'avons Corona. pas peur du virus. Wir haben keine Angst vor Krankheit. Nous n'avons pas peur de la Weil maladie. alles in mir Parce que tout en moi wird schreien. va crier. Es wird schreien. Va crier. Ich schaffe Je es. vais réussir. Wir schaffen Je es. vais réussir. Wir schaffen es. Nous allons réussir. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Wir schaffen Nous es. allons réussir. Deutschland, wir schaffen À es. l'Allemagne, nous allons réussir. Dieses Land hat uns Gott gegeben. Ce pays, c'est Dieu qui nous Und l'a wir donné. schaffen es. Et nous allons réussir. Halleluja. Amen. Durch Jesus. Au travers Wir schaffen es. nous allons réussir. Alle, die Amen gesagt haben, ihr seid Tous gesegnet. ceux qui ont dit Amen, vous êtes Oh, bénis. empfange dein Segen im Reçois Namen ta Jesus. bénédiction au nom Sei de Jésus. gesalbt im Namen Reçois Jesus. ton onction au nom Empfange de die Jésus. Herrlichkeit im Namen Reçois la Jesus. gloire au nom de Dein Jésus. Leben soll anders sein im Que Namen ta vie Jesus. soit transformée au Gott nom soll de deine Jésus. Grenze erweitern im Namen Dieu Jesus. puisse étendre tes limites. Ah, mein Herr. Amen. Die 10 andere, Les 10 autres, die Bibel sagt, la Bible dit, Gott hat sie bestraft. Dieu les a punis. Deswegen haben die Kinder von Israel 40 Jahre lang in der Wüste rumgehangen. C'est pour ça que les enfants d'Israël ont passé 40 ans dans le désert. Manchmal, wenn du siehst, dein Leben, es geht nicht weiter, Des achte fois, mal auf die Leute, mit denen Quand du tu zusammen vois bist. que ta vie n'avance pas, regarde un peu ton entourage. Es gibt Leute da, die bremsen, die machen alles lang. Il y a des gens qui te freinent, qui te bloquent. Wisst ihr warum 40 Jahre? Vous savez pourquoi 40 ans? Gott wollte, Dieu voulait, alle diese Alten, die 10, die dagegen gegangen sind, erstmal sterben. il voulait d'abord que les 10 là, qui puissent mourir d'abord.
damit in Kana pour qu'à Canaan, kein alten Wein in neue Wein gemischt wird. qu'on ne mélange pas l'ancien vin au nouveau vin. Derjenige, der die Herrlichkeit Gottes erlebt und dabei drin ist, Celui qui vit la gloire de Dieu, et Wie ich jetzt. comme moi, kann nicht mehr zurückgehen. il ne peut plus reculer. Darf nicht mehr in einen alten Ort, wo war, Il ne peut pas zurückgehen. retourner dans les anciens lieux. Muss Il weiterlaufen, doit continuer er à muss avancer. weitergehen, Il doit weil die avancer. Besalbung verlangt das von ihm. Parce que l'onction demande ça de lui. Weil was Gott für ihn plant, Parce que c'est que Dieu ist planifie viel pour lui, schöner. il est plus beau. Denkt ihr, Gott wusste nicht, da leben schon andere Leute? Tu croyais pas que Dieu savait qu'il y a d'autres personnes qui vivent déjà là-bas? Sag, es ist nicht mein Problem. Dis, c'est pas mon problème. Oh, Pastor, ich wollte das tun. Nee, andere haben das getan, das hat nicht geklappt. Parce que vous voulez faire ça, d'autres l'ont fait, ça n'a pas marché. Nicht mein Problem. C'est pas mon problème. Amen. Ja, weißt du, diesen Mann kannst du nicht heiraten. Er ist so komisch. Vous savez, cet homme, tu ne peux pas l'épouser, Nicht il mein est Problem. bizarre. C'est pas mon problème. Wisst ihr, diese junge Dame da, Vous savez, die ist cette jeune falsch. fille, Die elle ist est falsch. mauvaise. Du kennst sie nicht. Tu la connais pas, woran c'est diese- une hypocrite. Ist das mein Problem? C'est pas mon problème. Interessiert mich nicht. C'est pas mon problème. Halleluja! Amen. Oh, in Aachen, ihr könnt keine große Gemeinde haben. Wer sagt das? Oh, on ne peut pas avoir une grande église qui agit. Mich interessiert nicht. Moi, ça m'intéresse. Nicht mein Problem. C'est pas mon problème. Amen. Halleluja! Amen. Ich gehe weiter. Moi, je continue. Ich bin Kaleb. Moi, je suis Ich will Caleb. vorangehen. Moi, je veux avancer, avancer. Und die Bote von Joshua, Et les messagers de es Josué, kommt von Levi. ils viennent de Lévi. Und Levi sind die Priester. Et les Lévites, ce sont les prêtres. les Unter sacrificateurs. anderem Moses selber. Et même Moïse lui-même, Leviten. des Lévites. Und aus diesem Stamm kam eine junge Dame namens Maria. Et de cette tribu sortait une dame qui s'appelait Und Marie. Maria hat Jesus Et geboren. Marie a donné naissance à Jésus. Versteht ihr Est-ce das? que vous comprenez? Kaleb und Joshua waren wichtige Personen. Caleb et Josué étaient des personnes très importantes. Weil das sind genau die zwei. Das ist Josef und Maria. Parce que c'est les deux, Joseph et Und Marie. die zwei müssen jemand geben. Et ces deux-là devaient donner Und wenn in quelqu'un. dein Leben der Heilige Geist nicht da ist, Et si dans ta vie, il n'y a pas le Saint-Esprit, Jesus nicht da ist, Jésus n'est pas là, der Vater nicht da et le ist, Père n'est pas du là, kannst niemals ankommen in deine tu Vision. ne peux jamais arriver à ta vision. Du brauchst die Stabilität Tu as besoin de la stabilité von Vater, von Mutter, du Père et de la von Mère. Königreich und von Priestertum. Tu as besoin de la royauté et des sacrificateurs. Warum? Pourquoi? Wenn es um die Königreich geht, Parce qu'il s'agit de la ist damit du royauté. sprichst, C'est pour que tu parles, Ordnung geben kannst, pour donner des ordres, Autorität über que das tu aies Leben. l'autorité. Du kannst sagen, was du willst und das Tu wird peux getan. dire ce que tu veux et on va le faire Und ainsi. wieso Priester? Et pourquoi Weil es gibt sacrificateur? Zeiten, wo die Dämonen verjagt werden müssen. Parce qu'il doit être là quand on doit chasser les démons. Und ein König Et un roi verjagt nicht die ne Dämonen. chasse pas les démons. Deswegen, man verjagt nicht den Dämonen mit irgendeinem Namen, nur mit dem Namen des C'est pour Priesters, ça, Allerhöchste, Jesus On ne chasse Christus. pas les démons avec n'importe quel nom, seulement avec le nom puissant de Jésus. Halleluja. Amen. Dafür brauchst du das. C'est pour ça que tu as Und besoin wenn de du das cela. hast, Et si tu l'as, du wirst erfolgreich sein. tu auras du succès. In allem, was du tun Dans wirst. tout ce que tu Du fais, wirst Erfolg haben, tu auras le weil succès. Gott ist bei dir. Parce que Dieu est avec Mama, hast toi. du diesen Teil für mich bitte? Du wirst erfolgreich sein. Tu auras le succès Für dein Leben. pour ta vie. Es wird dir helfen, Ça va t'aider weit zu kommen. de aller plus loin. Denke plus loin. bitte groß. Denke groß. Pense grand. Denke sehr groß. Pense vraiment très grand. Bitte nicht mehr klein denken. Ne pense plus Gott ist petit. nicht in das, was du denkst. Dieu n'est pas dans ce que toi tu Wisst ihr, wir haben penses. viele Sachen, was wir tun. Vous savez, il y a beaucoup de choses que nous faisons. Merci. Und manchmal verstehen wir Sachen nicht. Et des fois, on ne comprend pas les choses. Das bist du. Ça, c'est toi. Du denkst so. Toi, tu penses comme ça. Alles ist in diesen Formen, wie du denkst. Tout est dans cette forme comme toi, tu penses. Alles bleibt so, wie du denkst. Tout reste comme ça, comme tu penses. Warum? Pourquoi? Warum? Weil du so bist. Parce que tu es comme Es ça. hat sogar den Form bekommen, wie du bist. Il a même pris la forme comme Das toi, bist tu du es. als Mensch. Toi, c'est toi l'homme. Und Gott wird dir was Großes geben. Et Dieu veut te donner des grandes choses. Und das, was er geben will, Et ce qu'il va donner, ist zum Beispiel ein riesen, keine Ahnung, ein riesen Fleischstück. il veut te donner un gros Einfach so. morceau de viande. Und dieses Fleischstück wird hier nicht reichen, Et cette viande ne peut pas entrer weil là. es ist zu klein. Parce que ça, c'est trop petit. Weil die Menge, die du ernähren musst durch dein Leben, Parce que ce que tu dois recevoir pour ta vie, sind zu viel. c'est trop. Und damit kannst du nicht alle ernähren. Et ça, tu ne peux pas nourrir tout le monde. Und jeder von uns Et chacun de hat nous, Gott Menschen gegeben, die ihn ernähren müssen. Dieu a donné des gens que tu dois nourrir. Das erkläre ich nicht. Je vais vous expliquer. Du musst sie ernähren.
Tu dois les nourrir. Und das bist du. Et ça, c'est toi. Und weil du so denkst, Et parce que tu penses es comme bleibt ça, so. ça va rester Manchmal comme kriegst ça. du dieses Stück Fleisch, Deux fois, tu manges cette viande, du wirst es da hinstellen tu vas le placer là-dedans und du sagst, der ist zu et groß. tu vas dire, hey, la viande est Du trop nimmst das grande. Stück Fleisch, Tu prends cette viande tust das wieder zurück. et tu rends. Und du bleibst wieder ohne gar Et tu vas nichts. rester vide. Aber wenn du glaubst, Mais si tu crois was du bist, que c'est que toi tu es da kommt die Herrlichkeit Gottes. et la gloire de Dieu vient Er tut dich da rein. et il te place là-dedans Und alles, was du hattest, et tout ce que tu avais, es gibt jetzt einen Unterschied von der Höhe, il y a maintenant une différence, auch von der Größe. même de la hauteur, même Es de ist la alles grandeur. anders, auch von der Größe. Tout c'est différent. Warum? Pourquoi? Weil deine Kapazität Parce que ta kann die capacité, Kapazität Gottes nicht erreichen. tu ne peux pas atteindre la capacité de Aber Dieu. wenn Gott in dir ist, Mais si Dieu est en toi, kannst du das erreichen, was keiner erreichen tu peux kann. atteindre ce que personne ne peut Und du atteindre. bist nicht mehr klein. Tu n'es plus petit, Du bist ganz mais groß. tu es grand. Obwohl du bist da drin. Et pourtant tu es là dedans. Aber keiner sieht dich. Mais personne te voit. Deswegen sagt die Bibel, C'est pour ça la Bible dit, alle, die in mir sind, tous ceux qui sont en moi, alle, die in mir sind, tous ceux qui sont en ich moi, und den Vater, moi et le Père, wir werden Platz nehmen on in va ihm. prendre place en lui Und wir werden ernähren in sein et Haus. on va manger avec lui dans sa Warum? maison. Pourquoi? Weil alles, was hier drin Parce ist, que tout ce qui est là dedans ist zum Sieg berufen. est appelé à la réussite. Warum? Pourquoi? Er ist größer, als du denken Parce qu'il est kannst. plus grand que ce que toi tu Begrenze penses. nie wieder Gott. Ne limite Gott plus segne jamais sein Dieu. Wort. Que Dieu bénisse Er sa segne parole. euch. Que Dieu vous bénisse. Amen.